Intentando dormir la siesta con un zorro. Bueno. Me vas a morder los pies. Raja que me destapa. Dejar almohada. Dejar almohada. ¡Ey! Bueno, nada. Es un video viejo, octubre, hace bastante. Cortaba a las 13 y volvía a trabajar a las 4. Quedaba lejos de donde yo vivía, me quedaba a dormir, a descansar en realidad un rato ahí en mi trabajo. Damos un ratito la siesta en la habitación de Foxy. Foxy es una zorra que teníamos en ese momento, tenía la patita, los cazadores le habían dado un balazo en la patita, le habían destruido el hueso. Y bueno, ahí se la operó y estaba en recuperación. En los momentos que yo tenía libre, iba y dormía con ella. Intentaba dormir la siesta, cosa que era muy difícil. No es el estilo de los videos que ellos suben, así que no creo que se enfaden por subir este contenido. Espero que les guste, es un recordatorio para mí. Yo tengo que eliminar memoria del móvil, así que para no eliminar los videos lo voy a subir a YouTube, quien lo quiera ver. Es un poco curioso, intentando dormir la siesta con un zorro, con Foxy. He intentado dormir la siesta, pero alguien no me dejó. No me mires así. A ver, una chica muy bonita se metió en mi cama y no me dejó dormir la siesta. Ahí. Foxy. Ahí. Brilla. ¿Por qué no quisiste dormir siesta? ¿Por qué no quisiste dormir siesta? Que te muevas para un lado, para otro y no quiso dormir siesta. ¿Ves? Y tenés sueño ahora. Ahora tenés sueño. Dale. Deja. Vení a dormir, dale. Ven. Dale. Vení a dormir. No, me destapás. Rajá que me destapás. Me vas a morder los pies. Rajá que me destapás. Dale, deja.